Elektrisite an tredan o tont betek ar gêriadennoù. Aze bremañ ez eus bet graet stankoù bras war ar stêrioù Volta e traoñ ar vro hag e teu bremañ neuze peulioù tredan evel amañ ez eus bet graet ivez stankoù war er mennozhioù er menezioù hein. Hag evit ar poent an elektrisite, an tredan gant ar stankoù graet war ar stêrioù bras a deu a-benn da reiñ elektrisite d'an holl re hag a c'hell paeañ bezañ brañchet ma kerz lakaat ar re ne c'hellont ket paeañ n'o devez ket a elektrisite deus ar peulioù ofisiel quoi. E pezh a vez gwelet bremañ ivez muioc'h-mui eo panelloù heol, hein, les panneaux solaires. Hag bremañ e kalzik a fermioù, kalzik a diez ez eus e mod-se tredan gant an heol. Gant an heol. Hag ez eus, ben, e vez gwelet neuze televizionoù an dud gant internet gant nerzh an heol. Hag an dra evel-just a zo un dra vat deus un tu peogwir n'eus ket ezhomm da baeañ ker an elektrisite o tont deus ar deus ar servijoù ofisiel. Hag bremañ ez a kalz war-raok, kalz war-raok eo tud Bro-China eo a gustum gwerzhañ neuze panelloù marc'had-mat evit bon n'eo ket ar Frañs, ar Frañs ne vez ket graet ar panelloù e mod-se setu eo tud ar China eo a zo o verzañ neuze hag o c'hounit marc'hajoù dre ar panelloù heol. Hag e memes tro e vez gwerzhet ivez binviji, hein, binviji tredan, pellgomzoù, televizionoù, voilà. Ar frigo ivez, ar frigoioù a vez bremañ, ar yec'hed a deu a sav a-raok dre nerzh an heol. A-hend-all, evel-just, da belec'h ez a an dud, eh ben, tud ar Burkina a zo bet boazet n'eo ket da zont kement-se da Bro-Europa, met da vont etrezek ar C'hôte d'Ivoire. Ouzhpenn an hanter deus labour-douar C'hôte d'Ivoire a zo a vez labouret, a vez graet gant tud ar Burkina. Hag a zo ampart-kenañ evit evit labourat ar parkeier, labourat dre vunut, ar pezh a vez anvet le maraîchage. Hag ar re-se a zo evel m'hon eus gwelet hein, e Kongoussi ez eus ivez parkeier brav hag evel-just ar re-se a bro pell zo deja a vez er e C'hôte d'Ivoire hag e broioù tro bennañ un tammig en Togo met pezh a zisplege abalamour da betra pa vez ur gudenn e C'hôte d'Ivoire tout an dud eus ar Burkina a deu en-dro d'ar vro hag e vez ur bern tud da vevañ neuze met digas a reont ivez o arc'hant hein. Ha pa vez siouloc'h an tro evel bremañ an dud a zistro da C'hôte d'Ivoire evit met a-viskoazh eo bet ez eus bet darempredoù peogwir gwechall e oa ar memes trevadenn memes koloni e oa ar Burkina hag ar C'hôte d'Ivoire. Hag bremañ evel-just pezh a zo nevez-kenañ eo ar feulz, an djihadisted o tont. Met a-raok-se.